cek mic. Ya, kita sedang menunggu unit datang pemilu Primaya dari rekan kita Rudi. Infonya sudah dari tadi siapan, bentar lagi kayaknya nih. Sudah ada kameranya. Pasien dari ICU ke Doris. Maaf, saya rekaman ulang ya, soalnya mounting belum pasang. Saya Mang Ijay mau gas, mungkin ketemu di jalan nanti. Kalau goyang-goyang, maaf nih. Saya rekaman ulang ya, dubbing. Siapa ini? Net sudah turun. Ayo bu. Meraung. Gas dulu, takut diseruduk. Mantap bapak, jangan lupa jempolnya.